Hola, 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 ¿cómo están? Ok, la referencia en este video es la siguiente. Veo, voy a hacer el ejemplo con un doctor específicamente, porque hemos tenido algo de contacto a través de los teléfonos celulares. Y está muy acertado en varios conceptos como las personas se pueden curar con el sol, el azúcar es veneno. Mm, Está observando de cerca los minerales traza, está observando de cerca el tema del problema con las antenas, pero recomienda profundamente, bajo convicción absoluta, que consumir carne es bueno. Entonces voy a decir mi opinión personal. Y con el ejemplo que yo abro la nevera y no hay carne, no hay pollo, no hay ni pescado tampoco, que a veces puedo comer pescado. Y, y estaría fallando en la estructura real de lo que significa comer carne. Yo creo lo siguiente. Así como nos han hecho creer que la guerra es buena para el ser humano, nos han hecho creer que comer carne es bueno para el ser humano. Lo que yo les puedo decir es que lo que realmente es bueno para el ser humano debe de estar adentro de una frecuencia específica. Y yo la frecuencia la divido en dos etapas, por decirlo de alguna forma, o en dos tipos. La frecuencia mental y la frecuencia de la inteligencia superior. Si estamos en la frecuencia mental, matar, se le va a conseguir todas las excusas posibles para que sea positivo. Y por eso existen las guerras. Y por eso estamos matando animales para comer. Eso en ese plano. En el plano mental de frecuencia profunda, tenemos la otra parte de por qué yo realmente dejé de comer carne. Yo realmente dejé de comer carne porque la creatividad en mí particularmente no existe si como carne. Y el otro punto sobre este tema de la carne, y para no, digamos, llevarle la contraria al doctor Guillermo de Nutrillermo, es exactamente que el cuerpo se adapta a todo. Entonces, el hecho de que el cuerpo se adapte a todo no quiere decir que todo es bueno, porque el cuerpo se adaptó al azúcar y ya sabemos que el azúcar genera N cantidad de problemas. El cuerpo lo adaptaron a consumir harina en una especie de lavado mental, y que ya todo el mundo sabe que es malo y la gente sigue consumiéndolo. A lo que, en mi parecer, ¿no? Opinión de Daniel Máximo, del curso Método Máximo, podríamos convivir con estos venenos solamente en microdosis, solamente manteniendo ayunos diarios intermitentes de por lo menos 18 horas diarias y consumiendo minerales traza en dosis adecuadas a nuestra situación de intoxicación general, desde aire, agua y campos electromagnéticos como el 5G. En el contexto de que el problema está en la adaptación del cuerpo, que tiene que ver con un lavado mental y una fuerza descomunal económica de un grupo determinado que les conviene el negocio de que las personas no controlen su mente. Fíjense a dónde voy, a dónde estoy yendo, al control mental, pero desde el individuo mismo. El que come carne, estoy casi seguro que no va a poder controlar su mente. Y explico, controlar la mente
es mantenerte en tu inteligencia superior como fin, pero como nivel básico es no tener pensamientos negativos automáticos, es no tener episodios de ansiedad, ¿ok? Y estar en un nivel de calma bien alejado del estrés. Entonces, ¿cómo mediría yo la salud realmente? ¿Cómo yo la mido personalmente? Yo mido la salud directamente proporcional a la frecuencia electromagnética de mi cuerpo. Y la frecuencia electromagnética de mi cuerpo es la que me va a dar fuerza a los demás sistemas. Llámese sistema inmunológico, sistema nervioso central, etcétera, etcétera. ¿Y cómo sabemos cómo está nuestra frecuencia electromagnética? Simple. Ve en dónde estás en este momento. Yo estoy en el ahora haciendo un video y me la paso en el ahora cada vez con mayor facilidad. Pero eso se lo debo a lo que es la suma de los supermagnetos, que ya viene siendo el curso de Método Máximo parte 2. Pero sí con los hábitos básicos de ayunos intermitentes y todo lo demás que tenemos en el curso Método Máximo 1 y que no tienen que hacer mi curso, pueden buscar y ustedes mismos hacerlo por ustedes mismos, a pesar de que doy 100% crédito, es mejor que lo hagan ustedes mismos, hagan su propio método. Pero el punto es que tienen que conseguir como digamos, signo, símbolo o medidor, es que su mente esté bajo su control. O sea, si la mente anda encendida en automático, tienes un problema de salud. No, yo me siento bien, yo hago ejercicio, yo tengo buena experiencia con mi pareja en el campo amoroso. Ok, ¿hasta cuándo te va a durar esto si tu mente no para de consumir tu energía vital, tu energía superior? Eso no lo sabe nadie, pero en un momento va a colapsar y se va a activar una depresión, o se va a activar pensamiento negativo automático, o se va a activar un sobrepeso, o se activa una diabetes, o cualquier cosa de la que se está sufriendo de forma normal hoy en día y con muchísimo más peso que antes, porque ahora tenemos estas inyecciones y que hasta al parecer hasta las Coca-Cola le están metiendo esta tecnología, cosa que me parece fácil de hacer para estos multitetramillonarios que están apostando a controlar la mente ya al 100%. Ha existido un control mental desde siempre a través del miedo, pero el control mental de ahora es biotecnológico, es más profundo y más fuerte. Esa, digamos, es la mala noticia. La buena noticia es que es fácil neutralizar este control mental externo, y ese fácil es tú mismo asumir el control de tu mente a través de tu frecuencia electromagnética, que es derivada de tus hábitos diarios, y que la carne, yo si tuviese que comerla, la comiera en microdosis, respaldada mínimo por un ayuno intermitente de 18 horas diarias. Los dejo.